Omo, this one loud o. Kai, who no know this beautiful queen Adada? Ah, Daniella don come out. Daniella don come tell us say im get skills, im get everything. Ah, im don tell us say right now, im own career don dey move to the permanent site. Say im come dey do say na im come be the person wey people come dey look up to. Una know say Daniella just new clock adulthood, which was 18 years, and because of wetin happen to the family, she no come fit celebrate her birthday again. Na im come make her birthday no come fit dey, she no come celebrate her youthhood, her adulthood, she no come celebrate am again. But right now, my correct correct people, my kings and queen, as everything dey go here, ah, see Adada. Adada don come out with another level. Hey, e don come show us another way say na im be this one. Im be pikin wey e get skills, ah, like mama, like daughter. Because if una really see our beautiful Queen May, na woman wey get value, na woman wey get skills, na woman wey know wetin im dey do. Yes, na where Ada go for take, she go also take from her mother. See right now, she don dey build her career. She don dey plan am say na like this she wan be. Ha, she don start o. Daniella don break record. Hey, my correct correct people, abeg make I no forget to greet una. I greet all of una according to the time. Na God go dey bless una o. For my returning, for my new subscribers, na God go dey protect una. Abeg make una no forget to like, make una share, make una as well dey follow. Una too much, my amazing people. Make we enter the matter wey bring us come, the tori. As I dey talk before, my people, una see Daniella, this girl ever since come reach now, she is never a dull moment in her side. Lie lie o. Daniella get vibes the way her mama take get vibes. Hey, hey. Some people go cry o when dem go see this kind thing. My people, una know wetin I dey talk na. Because she dey very, very talented. Even when that time when all this saga dey happen, when some persons come go even her comment section, come go begin dey try to investigate her, to try to bring out where she dey. Daniella give dem gbos gbas, gbos gbas. E give dem woto woto. Because she dey very intelligent. Im mama train am better pikin from better mama. Na im be our beautiful Queen May. Na God go dey bless this woman. Daniella, this way wey you just choose o, this your new career, ah, God go put im hand o, go rest im hand put. Bad people no go see you at all. Because na this one dem dey call another new level. Una see the way she dey do just now. She dey very happy as she dey do am. Dem say na wetin you like na you go dey do, my people. Right now, a lot of people shock when dem see am. Ah, hey, hey. Dem come dey imagine say, ah, ah, na Daniella be this one. That means this kind thing don dey inside of her ever since. Ah, ah. Now she don dey bring dem come out. She don dey possess, bring her talent come out. Say, ah, I get many things o. Like im mama wey be woman of venture, woman wey people dey run, like to dey run to. Una don see now. My people, goat, e no dey born dog. Lie lie. Una suppose to know wetin I dey talk. Kai, Daniella finish work. Yo, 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 shock when e see e pikin come out for another realm. When e see e pikin say, ah, na e pikin be this one. Despite all the yamayama wey dem don try to im mama, even to the children, Diana don talk am say nobody go fit stop im ambition at all. No man, no woman. E say when God dey alive, God dey exist. Who wan come spoil im ambition for this earth? E say e no dey o. I like this baby vibes. I like the way she dey talented. Ah! Na God go put im hand. He go just rest on im hand upon wetin she start so. The lifestyle wey she don choose, the way wey she don follow, God go rest im hand put. Dialena say as im don be like this, una know say Dialena ever since, even Dialena sef don even get im own YouTube channel, e don get so many things. Say im no just wan come dey look im papa hand, look im mama. No. Na person wey get sense. As ada ada as im be, e say e wan dey self-independent. E wan dey do e things well because e get younger ones. No be person wey im pikin dey do oloshosho dey follow another woman husband lai lai, like Enugu bag of tin tomatoes. But im say im wan be like im mama. Hi. Woman wey people go dey refer to, na im wan be. Say, ah, una don see that our beautiful Queen May daughter? E say na so e want make e dream be o. Say una don see how she dey progress? No be how to come dey follow to spoil another person home, to kill another person career. If na me be Juji, no, I no fit be Juji o. Juji suppose to sit tight, face im children, build them. Hey, why I dey advise am like this? Eh? See person pikin na. Who go see this one now wey no go like good thing? Na know say that person, e need to go meet God, pray for forgiveness. This one na better thing when e come our land. Better thing wey we wan dey hear, wey we wan dey see, na im Dialena don choose so. Ai, God go bless this career o. E go move forward well well. A lot of people dey like to dey associate with her because she be good person with good mind, with good ambition, with good career. She wan make things dey work out for people. You see, as she dey school, she come still dey think of another thing wey she go fit do to herself, wey go fit boost her career. Kai, better pikin wey better mama born. My people, na this update I say make I come yarn una o, as e just dey show for everywhere. We go dey see for my next upload.